Cathiang kan ngaiṭi hna lai. Kan tlangtar a simi Khrih pekmi rimthaw zihmui. Sihmanhsehlaw Pathian cu lawm ko a si. Kannih cu Khrih nih Pathian sinah pekchanhmi rimthaw zihmui bantuk kan si. A bawmtu ah hmunkhat te ka van i thim i Efesa cakuat dal nga caang khatnak caang hnihnak te kha si lai. Nannih cu Pathian dawtmi fa nan si caah amah bantuk kha si i zuam u. Khrih nih a kan dawt i a nunnak kha kan ca a pek bantukin kannih zong kan nunnak cu dawtnak nih a uk ve awk a si. Khrih nih kan ca i a pekmi a nunnak cu Pathian duhmi raithawinak le pekchanhmi rimhmui cu a si. Khrih nih kan ca i a pekmi a nunnak cu Pathian duhmi raithawinak le pekchanhmi rimhmui cu a si. Nihin bantuk ni sunglawi caan ah caanṭha a ka pe i HBC nu le pa fanu fapa zumtu hna he caan a ka hmanter khotu Pathian ka thangṭhat. Thangṭhatnak hmun ah a rami nan dihlak hika hmun in nan kut kan tlaih hna. Kan pastor nu nih thawng a vun thanh i thla kan cam hmasa a vun ti khan elo ziah kai ka thlacamnak ka khoi ka dah phak hnga ka ti. Kan thlacam ding kha a pial kan deuh. Makha zeitindah an cam hnga ka ti. An bupi khin an va cam lai i amen an ti bak khin ho tiah an hal men lai te ka ruat. Kai ka thlacam ding ah cu atu hrawng hi ka vun dam deuh cun Rangkun ah ka cam lai tiah ka ruah. Ka tlun si le kan Khrihfabu hnerlawn ah ka um lai tiah ka ruah. I keimah lawng thlacamnak kha minung tam deuh thlacamnak nih a rak tei ti kha ka hun hmuh khawh i thla a camtu kan nu le nan cungah ka lawm ngaingai. Keimah hi Hniarlawn ah ka um lio asinain Hniarlawn ah nan ka rel sual lai. Mi a peng khuakhat chungah a ummi ka si. Thonghni le hlei ngai lio i a min thang taktak mi min cim lio i a tli lelen mi khan kaa tel ve. Ka khua cu khuapi taktak a simi khuabe inn hlei nga a si. A phan balmi zong nan um men lai. I cu bantuk hmun ṭhialkamnak in tlang ah kan van um i kannih hi mi a peng kan si i khuakul khuakul le khuakhat tiin kan si. A ruang cu rawhral ruangah kan zor i khuahlei kua kan tang i rawhral ruang ṭhiamṭhiam ah kan hun karh i khuakul le khuakhat ah kan i cang. Pathian khuakhannak timi cu zei a si cu kan hngal kho lo i cu chungah rian a ṭuan liomi pakhat ka si ve. Kannih cu a herh ningin ṭhut-umnak kha aa tawlrel i a herhnak poah ah khan area pakhat kan si caah i ṭhial i kaam in a ṭhu ummi kan si ti te kha nan sinah kan kong tlawmpal te hun chim ka duh. Keimah pumpak hi kan pale pawl nan mit au ka zoh lengmang tik hna leng le nan ka rel rua ka ti. Hlan lio hlan lio pi chan ah khan nungak ka rak si bal ve. Atu hi fanu pakhat le fapa pahnih he khua a sami ka si ve. Kan pa hi Senthang peng Dongva khuami a si. Anih hi SBA zungah A&M director rian a ṭuan lio a si ve. Nungak ka si ti lo ti kha zaangfah tein inn leng ah lakphak ding nan ka hngah lai ti ka phang. Ka chim lo cun ti cucu nan sinah lunglawmhnak hun chim pah in ka kong tlawmpal hun chim ta ka duh. Thongkhat zakua sawmkua kum li kum nga hrawng ah khan inn ral ah ka rak um lio si. Cu ahcun kani he hin thikhat deng kan si. Dawh cu kan rak duh ngai ve. Kani hi voikhat cu kan i pumh lai zarhpini zing ah a hmai voi thum aa phiah. A ruang ka hngal ve lo. Voi thum aa phiah hnu ah ka pi kha bia a chal i ka nu keimah hi zeicah mah zawng ceng na ka hrin rak ti. Ka philh kho lo. Cu keimah duh cu si ve hle ka fa tiah ti. Kan i sa ri mah lio ah cun zihmui cu rak um ve. 100 hrawng a rak si rua kan nih kan rak i toih mi kha vanchiat ah Zihmui kan i thuh, kan i toih, kan i kap te lunghmui ngai in cho cu kan rak kai ciammam i ka hrawng pui kalnak kan rak phak tikah cun kan zimui haw si, kan rim haw si, kan thlan haw si. Hmui si tiah kan rak i kahmi vialte cu kan rak thu dih ziar. A si taktak mi si ma kha. Kan pawngkam i mibu lak kan va kal tikah khan an hnar kha phit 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 an tum an kan zoh ziami zei dah si hnga kan ti kan rak i fiang lo cu kan thu rua ti awk kan hngal lo kanmah nih cu kan hmui ngai rua te kan rak i rua cu kan va thial mibu pakhat sin deuh ah kan va kal kan phak tlawmpal cu an hnar cu phit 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 ti an tum ziami kan kalnak paoh an hnar an tum hnga ka ti ka lung kha hring cang kha kan i tin tu si thil sining hman lo kan phaknak paoh an hnar an tum an luan lei ka ti kan rak ṭin ka pi ka pi ka ti hoi kan ho zei ho dah nam kan hnim tuah zia zei ho nam ti ka hngalh tung lo kan pawng han ra ko hmanh ka pi nih cun mama nan ho cu dang ek fu ho bantuk a rak si taktak mi si ma kha 94 95 lio hrawng ah mu kanmah nih cun zihmui kan i toih ti kan rak ruah nain midang ca kan rak thu tuk ziar Ma cu ruah awk hi ka hngal lo i tutan ah hin rimthaw zihmui bantuk kan si timi tlangtar a hung si ti tikah khan mah lio i kan rim thutmi kha ka mitthlam ah a cuang tuk. Kan nih rimthaw kan rak ti. A nan kan hmuh lo caan si. Mah zihmui te cu atu i toi si lo bia chung nan thu kho lo. In nan tli dih le. I nihin ni ah hin rimthaw zihmui bantuk kan si tiah kan i ti lio ah kanmah zihmui bang a thumi hna kan si ve sual lai ti kha ka phan tuk caah ti vun ruah cio ding ah khan ka hun duhmi a si. Korin cakuat tel hnihnak hi tutan kan tlangtar a si i a tawinak in kan chim lai i 11 le cheu a si. Pakhat le cheu cung kha nan duhmi paoh nan sak nan tuah ve. 12 le cheu tiang kha ka hnek ve lai. Nusal pei ka si cu. Paul nih Korin khuami hna cu dawtnak siaherhnak in Korin cakuat pakhatnak kan zoh tikah a chimh hna, a cawnpiak hna. Korin khua cu khualipi, khuaminthang, mirum milian an tamnak, mifim mihrut an tamnak, chawleh chawhrawl a ṭhatnak a si ti cu kan theih dih. Cu bantuk chungah Khrihfami hna an dirhmun kha Paul nih a zoh tik, a hmuh tik, cun a kaltak tik hna an thawng a theih tikah a ngaih a chia tuk hringhran. An chungah hin cawnpiaknak hman lo tampi a um. Pakhat le pakhat karlak ah i rem lonak tampi a rak chuak. An nunning, an ziaza pawl ah duh a nung ti lomi sining pawl tampi a rak um kha a hngalh. Cu tikah Paul a ngaihchia ngaingai. Ziah Khrihfabu chung i tlamtlin lonak a um tikah rawl ei kho lo, tiding kho lo tiang a lung a kuai i a ngaih a chia i ziah rian kan ṭuannak ah kan hlawh a tlin tlung lo tiah a lung a fakmi pa Paul nih Korin khuami Khrihfabu hna sinah sernak in ca a hun kuatmi hna kha a si. Rianṭuantu tampi kan lungput ah a si ve dingah ka duh ngaingai Paul a nunzia cu. Khrihfabu chung i hlawhtlinnak a um tik lawngah i lawmh ding si loin Khrihfabu chung i ningcang lomi thil a um tikah zeitluk ngaihchiat awk le lungkuai awk dah kan si? Zeitluk in dah khi lio caan ah dawtnak nun kan ngeihmi kha kan hei sam ding a si ti kha Paul nih hin a kan chimh rua tiah ka ruat. Cun amah Paul hrimhrim zong kha an ti ṭhan. Amah Paul zong kha zeihmanh ah an rel ti lo. An nehsawh, nehsawhnak a phunphun in, kongceih thangchiatnak a phunphun in a hun theih ṭhan. A lung a fak tuk ve sihmanhsehlaw zeitin in dah hi Khrihfabu hi ningcang tein an ṭhutdir ṭhan lai i ningcang tein khua an sak khawh. khawh lai timi hi siaherhnak hi a thlacamnak lawng si loin a cakuatnak tiangin a hun langhter lengmangmi kha a si. Nikhat cu kan tlangtar a simi a cunglei kan rel si ahcun a rianṭuan hawi a simi Titus sinin thawngṭha a hun theih tikah Korin khuami hna an zumhnak ah hi bantuk hin dawkaw a si cang tiah thawngṭha a theih tikah Pathian ah i lawm ko si tiin Paul nih a cakuat pehnak hram a vun thawkmi te kha kan hmuh lai. Pathian ah i lawm ko si, Pathian tu thangṭhat ko si tiah Paul nih a hun chimmi te kha kan han hmuh khawhmi a si. Cun lungdong lo tein Paul le a hawile nih Khrih thawngṭha hi an chim ti kha 15, 16, 17 khan a hun peh thluahmi kha mah mi kha a si. Cu thawngṭha an chimnak ah cun thawngṭha an chimmi an cohlan cohlan lonak in biapi deuh ah an chiahmi cu a dong bal lomi Pathian khamhnak thawngṭha a dong bal lomi Pathian dawtnak vel chungah kan i tlum ko timi chim a phumi nunpi thihpi a phumi thawngṭha hi ngol loin an chim ti kha kan hmuh. Cucaah a rianṭuan hawi hna kha kha kannih cu Khrih caah hin amah hrimhrim nih a kan thim i ṭuanvo a kan pekmi rimthaw zihmui bantuk kan si ti kha a hun chim. Khrih nih a pekmi rimhmui rimthaw zihmui bantuk kan si. Khrih nih a pekmi cu zeidah a si? Khrih nih a pekmi cu nihin nangmah le keimah caah a nunnak dihlak kha aho fial chom hnek chom lo tein dawtnak in a chuakmi lungtho te le toidornak in a hun langhtermi Pa Pathian sinah a nunnak a hun pekmi kha dawkaw rimthaw zihmui timi cu si cu. Nihin ah hin rimthaw zihmui bantuk kan si ve awk a si ti kha kan i hmaithlakmi kan tlangtar a si i ka duh ngaingai. Sihmanhsehlaw Paul nih hi ca a ṭial lio ah a mitthlam ah a cuangmi a um ko lai ti cu kan pale hrilhfiah ṭialtu hna nih tampi an hun chimmi chungin tlawmpal te hun langhter ka duh. Hi khuami hna sin cakuat a ṭial lio a mitthlam a hun cuangmi pakhat cu Rom pennak chungah Rom ralkap hna ral an doh lio i ral an va tei tik hna ah ral an teimi hna minung kha Rom khualpi chungah an rak luhpi hna tikah mibupi nih an don hna i a kam le a kam in rihmui zihmui rimthaw kha an kah hna i cuticun khua chungah hin an lut tawn timi kha Rom ralkap hna an ral tuknak an tuanbia khan hun hmuh khawhmi a si. Cucu mitthlam cuanter in Paul nih hin kannih zong hi Khrih ralkap kan si. Satan ral kan dohnak ah hin teitu kan si ve ko ti a hun langhternak kha a si. Cu ral an tei tikah cu khua chungah cun a kiang le kiang in rimthaw zihmui cu an kah thluahmah i cu ral teinak thawng cu Rom khuapi chungah hin a thawng a thang i a hmui in a hmui ko e timi Rom pennak chung an tuanbia te kha ruat chih in Paul nih a rianṭuannak ah khan Khrih thawngin teitu a sinak kha a hun langhter i teitu a simi ralbawipa cu Pathian a si i kannih cu ralkap a hruaimi bantuk kan si e ti kha a hun chimmi kan hun hmuh khawhmi a si. Cucu Salm 68 hlei sarih chung zongah khan teitu ralbawipa sinak kong kan hmuh lai. Habakuk pathum pariat kan rel tik zongah teinak rangleng he ralbawipa a rak tlun lio kong kha tampi kan hun hmuh khawhmi a si. Cu teinak he a ra taktakmi cu Pathian a si ko. Cu teinak he a rak tlungmi Pathian cu vanmi hna nih thangṭhatnak lunglawmhnak hlathiang in an don i an thangṭhat i cu an i lawmhnak an thangṭhatnak an donnak cu vawlei ah hin rimthaw zihmui bantukin a hmui e ti kha Christmas December thla hrangah kan chim lengmang mi khi si. Asiahcun nihin nang le kei zeitindah Khrih he kan i pehtlaihnak thawngin rimthaw zihmui cu kan si khawh ve kun lai ti kha ruah a hau cang. Kan pastor nu nih thawng a hun thanhmi ka siaherh ngaimi pakhat. Tuzing hi kan nu le caan hmanh si kan pa le ṭhutnak ah kan ṭhut caah rak kan ngaithiam u ti. Ka khuaruahhar tuk maka cu laisan man tuah hnga ka ti. Kan pa le nih Khrihfa upa nih hmatpung an ṭinmi si sual hnga ma ti kha ka ruat ngai cu. Mah ning si cun keimah zong ha doctor pa nih laisan a tuah sual si cun nawl ka hau lai ka ti. Te thil khi a ka ruahter ngaingai bia khi si. Cucaah nihin ah hin rimthaw zihmui bantuk kan si khawhnak ding ahcun kan dihlak tein biakinn hin kan chungkhar ah kir ṭhan hna usih. Keimah thawk in biakinn in kan tappi le kan lungthu kan coka le kan ihkhun ah kir ṭhan hna usih. Cuka zawn te cun kan hmuinak i thawk seh. Mino hna kan rimthawtnak kan hmuinak hi kanmah pumpak in i thawk seh. Khuaia tiang le biakinn chung tiang ah si hlah seh. Zeicaah chungkhar dirh ding nan si thaizing kip tu ah nupi nan ṭhi lai va nan ngei lai. Kanmah lio chan kan i kahmi zihmui bantuk in a hmui a hmui la a thut na thut si cun na chungkhar na thleh dih lai. A biapi tuk. Cucaah nihin ah hin nu an tampi nain nupi ṭha kan har tuk cu. Nupi dawh cu kan tam sawk lai nain mu. Nupi ṭha cu kan har ngai lai. Pa an tam tuk, pa nan tam tuk. Be khuai he le khuai he nan tam tuk. Mu. Asinain va ṭha cu nan har ngai men lai cu. Kha kan nu le hna Kan pa le hna chungkhar a derh cangmi kan tappi le kan lungthu in kan chungkhar sinak kan thawk lo a si ahcun atu nakin hmailei ah kan ram ah kan Khrihfa chungah ngakṭah an tam tuk lai an karh lai ti philh hlah usih. Philh hlah usih. Vawlei nih a chuahpimi vanchiatnak, thihnak, lohnak ruah i ngakṭah cu a poi lo mu. Nupi ṭhalo i ṭhi sual, va ṭhalo i ngaih sual ruang i i ṭhen i fale nungna ngakṭah si ding cu ruah ṭhan kan herh lai he. Nihin ah caan a tang rih. I sersiamnak dingah caan ṭha tampi kan ngei rih, ruat hna usih. Voikhat cu Online chungah ka hun hmuhmi te kha a si. Uh, sianginn pakhat ah hin nifatin te sianginn kainak ah fung tuk a tongmi pa te kong a si. Mino pawl tam deuh nih cun an rel ve men lai. Fung in an tuk lengmang sianginn chungah khan. I amah zong hi Sianginn ka sianginn a phak i innchung a luh sin hin tuk tawnmi a si caah a kut donh cia tein a lut tawn. A kut donh cia tein a lut i sayate nih cun ka thaw ngai an hei tuk ruam ve ko. Asinain voikhat cu An siapa kha mawṭaw in khua chungah aa chaw. Thil a cangmi pakhat a hmuhmi cu sianginn bel an vun tum bakin cu an tuk tawnmi pa te cu sianginn chuahnak darkhing thawng a theih sin hin a angki kep phoih cia tein inn leng ah a chuak i a tli an ti. Cun inn chung a hun phak lai cun a bawngbi te kha aa phoih cia i cuti te cun a vung lut an ti. Cu cun zeidah cang hnga? A vung lut i cu ah a rak cangmi pakhat cu a naute nih inn ka hram in a rak hngah i a u nih aa phoihmi angki le bawngbi kha a rak bawh i inn ka hram an i ton bakin a nau nih aa hruk i sian ah a le ve ṭhan timi te kha kan hmuh. Cu lio cu an siapa nih motor chungin aa chawh lio a si tikah a va hmuh tikah cu inn ka hram i bawngbi le angki aa thlengmi unau hna naupa cu zei theih loin sianginn ah nifa an rak tukmi kha a si. A ruang cu a ute he thil an vun i thlen kar ah khan an vun luh tak lengmang. An siapa nih thaizing cu a naupa te an tuk tawnmi cu kut donh cia tein inn ka chung a rung luh tikah siapa tu nih a don i a kuh i maw ka fa ka ngaithiam nan chungkhar sining ka hngalh lo caah a si a nawl. Cu unau hna cu mi zeidah an si lai tiah nan mitthlam ah nan cuanter. A pi te nih a pi te nih a si khawh tawk rianṭuannak in a cawm hna i fim a cawntermi hna an si. Cu nih cun thil tampi a hun ka ruahter. Dawtmi nu le pa hna, nihin ah hin kan pawngkam ah cu bantuk hna cun um sual maw ti kha ruah ṭhan kan hau. Thaithawh zanriah khim te kan ei lio ah kan pawngkam ah a paw a rak ṭammi an um sual maw? A thlum a al vui tein zingfa lakphak kan ding ko kan ti lio ah hin nihin ah thanthling sen a liak bal lomi hna an um sual maw ti kha kan ruah ṭhan a si ahcun kan nunnak ah hin te ruah tiang lawng si loin sayapa bantukin an sinah va i chawh i an sining va hmuh khawh i an nun va hrawm khawh i an sining chung kan nun kan i phum khawh a si ahcun nihin kan tlangtar hi a si ve ko hnga lo maw? Cucaah nihin ah hin kan rimthawtnak hi chungkhar in thawk a si ka ti tikah chungkhar in kan thawk lo a si ahcun innchungkhar khar cu Khrihfabu i a u a si ti hi al awk ṭhalo a si caah te ni na kan chungkhar in ṭha tein chungkhar biakṭheng kan ser i chungkhar biakṭheng ah Pathian thangṭhatnak raithawinak kan pek i chungkhar ah a nungmi Pathian dawtnak kong le Khrihfa nuncan ziaza kong kan i cawnpiak a si ahcun kan fanu kan fapa hna nih ni ni khat i chungkhar an der tikah ngakṭah kan zor thluahmah lai ti cu al awk ṭha lo si. Zalam tlang ah a vakmi kan zor thluahmah lai. Atu lio te biakinn chung i kan ṭhut lio ah hin kan fanu kan fapa hna khoika dah an um sual hnga tiah lungre a theimi nu le pa kan um sual maw? Kan lungre theihnak Bawipa chim u si, kan tappi le kan lungthu in Bawipa chim hna u si. Biakinn i kan chim tiang lawng a za lo, thlacamnak i kan cah tiang lawng a za lo dawkaw nihin ah hin kan thlacamnak hmun hi samh deuh tuah hna u si. Zeicahdah pulpit cungin thla kan cam kho, zeicahdah kan chungkhar ah kan pale tampi thla nan kan campi khawh lo, biahal kan duh ngai hna. Pumpak ti nih hal hna ning law nan ka vel sual lai. Hal nan phu ngai cu. Meeting chungah bia nan chim ngai. Nan ti kho ngai nain chungkhar biakṭheng hmanh a ser kho lomi pa le nan tam tuk. Cucu al awk ṭhalo bak si mu. Nan duh le rak ka chalh te ko u. Al awk ṭhalo a si. Kan ruat ṭhan hna lai. Khrihfabu rian ah, zung rian ah manh lo ngai in kan um. Zeicahdah kan chungkhar khar biakṭheng sernak ding caah caan kan pek khawh lo. Kha kan hrampi taktak ho dah si ti kan ruah ṭhan lo caah si kho men. Kan nu le pawl kan ruat ṭhan hna lai. Tuzing bantukin dawh ngai in kan in hmuh hna kan i lawm tuk ee. Kan i lawm tuk. Biakinn chung ah hin pan sirsir tein kan in hmuh hna kan i lawm tuk. Innchung khurkhar i uih pheng phung in nan zai tam le nan holh tam kha. Kan pa le nih biakinn chung an mitthlam a cuang lai ti ka phang ngai cu. A si cu kha kan i ruat ṭhan hna lai. Nifate thlacam ah rawl ul ah ka kal ti inn rian vialte a tlolh dihmi kan nu le nan tam tuk. Nan kong ka rak in hlat pah ziar lengmang hna cu hlat lawng ka um lo. Thlacam a ṭha lo ka ti lo mu, ka ti lo hi. Asinain kan hawipa pakhat nih a chim cu amin ka chim ahcun a ṭha hnga lo. Ka duh kan nu cu thla a cam tuk i a ṭha ko nain ee. Ka fale siangkai an duh i thaithawh ei caan zongah thlacam a kalnak ah a ṭin lo rawl chuang ti lo. Zan fate thlacam ah ka kal a ti ka fale a hngak ti hna lo. Ka lung a dong ko ee, nupi dang ṭhit ka duh ko ti. Ya kan ṭhit ko lai ta ka hei ti. Ka ṭhit ṭhan zongah mah bantuk nu kha si ṭhan lai ti ka phang ti cu. A dang ṭhit zongah mah bantuk nu, a dang ṭhit zongah mah bantuk nu. Si ṭhan lai kha an kan ṭih tuk tawn. Cucaah kan i dawhnak te kan sining dihlak khi a ṭuh si hlah seh. A sit bak si tuah seh ti ka duh ngai. Sizung ah kan um. Sizung ah kan um i zunthla hrawng kha sia. Eh, sibawi te an ra lai eh, rong an hlai lai chuak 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 an kan ting kan ṭhawl. A tu le tu an kan ṭhawl. Mizaw cei hna kan kal tak hna. A tu an ra cang lai kal cang an velh bau khin kan kan tuah. Zawt ceimi hna cu nazi cheu pakhat deng in leng kan um tar tak hna i maw an rak cei chin cu. Sizung cu dam duh ah kan panh dara te na lakah a si ti lo kan cei chin. Elo he kan ne kan khua ka umnak hrawng kan peng holh cun bialopi ai chi be ches pa na ka theih sual le maw. Bialopi kan si tung kan si zung um he ka te. Voikhat cu ka pa kha cei pah nawn. Hi keimah ka pa si loin khika i kan pa a pa ti ka pa kha kan kal tak lang sizung ummi nih cun an thei dih lai mei kong he a chim ngam deuh le chim ngam deuh lo khi kan si. Nazi pakhat deng te hna inn leng ah kan um. Kan mizaw khal an hngak fawn hna lo. Hei tuak hmanh u. Tuak cikcak hmanh u. Ngapum tuak an tuak, ngaleng tuak an tuak u. Sizung rianṭuan pawl nan i tel cun ka ngaithiam u maw? Nan dihlak cu nan si lo nain tam deuh cu nan si. E, kan mizaw khal i an rak cei, mah khakha cu a poi rih lo. Mizaw bak kha puan vorh hna hlah u. Ko holh cun zei an ti a chim ka thiam deuh lo e. Dada yi a tanpi tein ka chim le. Dada yi ten chia hna an kan ti. Ziah a si ko e an palh lo. Asinain puan hawk dih hna an kan ti. Puan hawk dih hna an kan ti tikah kei cu ka pa kha rai nih a fanh lio si a ngah ti lo. A min ka chim lai lo ka theih ko atu zong. A hni hmanh hring. Sayama nazi pakhat deng lengah ka pa ka chuahtak laimi rai nih a fanh ko mi puan hawk u na timi hi zeidah na duhnak si ka ti. Ka hawk bak lai lo i sibawipa cu ra seh ka chimh lai ka thiam tawk ko holh in ka chimh lai ka ti. Sibawipa nih a kan sik lai hen cu hawk ko u ti ka hawk kho lo keimah zong ka chuak lai lo ni hin cu ka ti ka ṭhu ko mak ahcun pastor lungkhawng reverend lungkhawng pakhat ka si. Sibawi te an ra taktak i a zei sik le sik lo cu ṭha taktak in atu hi a khua sik rai nih fanh lio ka ti cu ziah puan mah ti lawng na vorh ka ti cu kha tuak hmanh u Campuai nan ong la nan theih cun. Ziah a khua sikmi na pa hi mah ti lawng puan na vorh a ka ti cu. Oh sama ni ni kan hmuh sister a poi lo ti nang cu ṭha mi na si. Ah batak te si ma kha kha. Ka chim deng Mah sayamah pawl nih hin kal tak lo puan hok an ka ti tiah ka chim deng nain ka fim pah ve ca ka sum. Ka fim pah ve ca ka sum. Ka ti duh lo. Aw sibawipa tam deuh ka vorh lai ee ka ti. Ka chim duhmi cu kha kan siana cozah rianṭuan pawl Hleini tling dang minute pali rong ah duhnak zi khi a thi a kal ti lomi si. Sianginn kan kainak ah cozah nih thlahlawh an kan pek nain cusin kan tuah tikah a ṭha ko. Asinain tunai bantukin kan siangngakchia hi mirum milian fa lawngte an si nan tiah nan ruah lo ding cu a biapi ngaingai. Mu sifak ngakṭah fa khuate lo ki lo hriang a rami tam tuk an um ti cu nan philh lo ding a si. Dawtnak taktak in siang chungah ca nan chimh hna ding cu a biapi ngaingai. Cu chinchap ah nai hrawng ah pidawta siang ah a cangmi cu cu sin siamah te kha an va tuai rua kha an kong ka hlat tikah Tuai dawh an va si ko. Aa tuaimi hna kha an i kep setsai lo tikah an va ṭhen hoi rua kha. Hika lei cu sin ngakchia le hika lei cu sin ngakchia kha zuamter phun in an tuah hna i an ngakchia pawl cu an thluak a hrut dih hna. Mu kum ruk kum sarih nih an cawn lo dang dingmi grammar tiang rak an chimh khawh hna cu an mak tak e mak ta duai. Kha ka hei chim duhmi cucu sizung le sianginn lei kong cu kan hmuh khawh tawk a si. Pastor te cu nan duhnak hmun paoh nan kan phomh ko ca cucu ka hun chim ta le. Kai cu kan phomh hna si lo cu kan rimhmuinak kha mu siangngakchia sin zongah duhdanhnak ngei lo tein kan fim kan thiamnak dihlak hi cu sin caan lawng si loin khaan chung hrimhrim ah dawtnak taktak an chim hna si ti kha ka hei langhter duh bia si. Na fim thiamnak dihlak kha kan fanu kan fapa sinah hmui seh karh seh ti kha ka hei duh bia si. Silo sia an vial ah ti hnih tong lei chim inn vial ah pohsa ṭha ṭha a ra dingmi chim nga lo. Pathian hmai kan khap te sul lai lo cu kan dawt tuk hna ca kha hei chim bia si mu. Kan dawt tuk hna ca. Zeicahtiah cun ni ni khat ah kan zumhmi kan zulhmi pa Khrih he hmai ton tein aa tong ding kan si cu nangmah le keimah he aa tong ding kan si philh hlah usih. Cucaah khuaka na lo hnga zongah khuika na dawr chung zongah Khoika zalam tlang zongah Khrih ha a tong te dingmi fawh ka si ti na hngalh a si ahcun muihnak thil cu nangmah tin na kaltak ko lai. Dantat hau lai lo, tlak na hau lai lo. Meeting chuah a duh tuk lomi milung khawng pawl belte khi cu fung in tuk pah ding an si. E ka chim duhmi cu cucu a si. Nifate kan nunnak ah hin kan rim taktak a hmuinak hi khuika dah a si awk a si tiah cun kan innchungkhar khar in i thawk sehlaw chungkhar i a rim a hmuimi nu le pa chungkhar i a rim a thawmi fanu fapa hna cu leng an chuah tik i an phaknak hmun khip a khin dawk kan hmuh tik hna ah anmah sinin kan Pathian mui kan hmuh khawh kan Pathian kan thangṭhat khawh cu nihin na sinin ho nih dah Pathian a hmuh keimah sinin zeidah nan hmuh cucaah dawkaw ka dua le hna ka dua le hna ti ko rih ning law ka nolh ṭhan lai lamhlat bia mission rian cu kan ṭuan nain ha nihin kan keh kan orh kan ka hram ah a ummi kan u kan nau Kawl miphun tampi nih zei ah an kan rel lo cu zeidah si hnga kan rim hi a va thut tawn ca si kho men ko kan rimhmuinak hi biakinn tiang lawng a si sual kho men ko thlacamnak hmun tiang lawng a si kho men cucaah fak deuh tein ruat tuah hna si law nihin kan rimhmuinak hi kanmah pumpak in i thawk sehlaw kan chungkhar tu ah hmui hmasa seh ti kan chungkhar tu in inn leng kan chuah tikah biakinn a si pek lo a si pek dawr a si pek ah kan rimhmuinak hi langhter hna usih. Kanmah le kan pawcawmnak rian cung cio te hin kan rimthawtnak langhter khawh a si ko. Dawr tuahmi pawl ka uar ngai hna. Kawl ah fanghran an lak i Laitlang ah 25 an hauh. Anmah nawl si. Rak kan ṭhum u kan ti hna i an lu an vun i kheuh i 500 hrawng kan ṭhumh khi a sunglawi tukmi si. Khakha cu chawleh chawrel chawhrawh rian a si anmah rian si maw kai cu an sual an palh ka ti lo. Cun market pawl zong hi atu cu an i ning deuh ngai. Ke tihang zuar pawl mu a cuai in an zuar ti lo ka lawmh ngai hna. Kum khat kha fak tuk rak chim rua nan cuai tling lo tiah ka kal fatin he tu cu a cuai in kan zuar ti lo ka ti e. A fun in an zuar ka duh taktak. Cuai khat thong hnih tinak cun fun khat thong hnih ti cu kan duh deuh cu zeicah cuai khat an ti cun cuai a tlin dawk a hauh cu fun khat a ti si cun a duam ah tiapin fun lai a duam ah tiapin fun lai kan khua pa nih thil a zuar cu tihin a ti kan nu le pawl kha nan nih he fungvei rawh kan manh lo kan manh lo nan ti mui le zan ah nan rung kei cu ka manh dih chu na ka rung te a si taktak cu zia nang zeitin dah na zuar na manh dih an ti keimah tham cu market thil baw nih khin an vun ka bawh i an duh ning in ka pek hna ka kir lengmang te Bawipa Pathian hi amah duh ning kan biak chiah cun thil zaang tein kan kir ko le kanmah duh ning le serem ning a si ahcun atu nan ṭin pah zong nan thin hung men lai tu zing thawng ṭha chim cu ah aning hala cu kha nan ka ti te lai hlarem khan aw lai nan hei ti pah hna lai nan mah zang khat hmenh va cawn khawh ṭung lo ah te kha cucu siseh law asinain a tang rihmi pakhat ka hmuh khoika market sathat sin ah ka hmuh Cuai khat an ti cuai an thlai pah cuai kha fak nawn pin an nam i a kai kho ti lo. Voi khat cu ka va kal ve ka hawi le an si ca khan khoi khoi ka te cuai an nam mi kha ka vun cawi kha thlai ṭhan u ka te a tling ti lo. Siama nang tawn hi mate hin cun kan sung lai ti cu e. Ka hei duhmi cu Kawl lei bantuk zong khin mu Khrihfa ram kan si ko caah cuai tling kan zuar khawh lo hmanh ah a sa kha te hi zat hin cu zat tiah ti hna seh law cucu Khrihfa kan sinak aa dawhnak kan rimhmuinak pakhat a langhtertu zong si men lai tiah ka ruat cu. Market ka kal fatin te sa ka cawk ahcun ka buai, sa cawk lo ka duh deuh. Cuai khat a si, a uak pin kan in pek an vun ka ti i a nawn patang hna vun ka chap cu. Ah, cucu an dawtnak si ka cohlan ko. E, cucu va si seh law, vawlei a si bantukin nifate kan nun ram hi zoh ṭhan a hau. Voikhat cu sakhi te tuanbia kha ka hun hmuh ṭhan. Cuti ka ti tikah kan pastor nu he online ṭhu zungzal te nan ka ruah la ka ṭhu nai sai lo. Thlakhat ah voi hnih pung hman seh. Ko holh tal lo in mu. Sakhi a fa hring dengmi ani thla a si cangmi kha fahrinnak hmunhma a kawl. Hika te hi a rem cang a vun ti bak ah hika a hmailei in ramvai pa nih meithal he a rak bawh ai. Kan khua pa nih cun kehlei mit chinh hi thiam lo or lei ah chinh. A rak bawh i eh ziah a ka bawh ṭung. Khoi ka hnulei selo ka tlik a vun ti i a hnulei a vun i mer ah khika bantuk khi cakei pi nih a ka aa nih rak bawh ve. Ah! Ti tuk. Chak le lei ta duhsah tein ka paw he ka kai niahmah ko la. Chak le lei kai a vun ti ma a chak kha mei an rak hro ciammam i HBC mino pawl an si rua. A kang. Mei kang lak lek khal a ṭih tuk cang cu mu. Eh, a zei si hmanh ah thlang le lei a seh ka lek a ti thlang le lei ah cun lungpang sangpi rak um ai. Kha a nunnak cu chimpit vansang a si. Sihmanhsehlaw cu lio te a philh lomi pakhat cu ka chungah a ummi nau hi hrin a hau ko hrin caan a phan i kei ka rian cu ka fahrin hi si ko seh ti kha siarem tein ral tampi lakah sakhi te nih cun a hun bok i fahrin ding aa vun timh tuah lio ah ramvai pa nih cun pho a rak kah an ti rak kah ciammam i lo ko a nganh a hnulei sakhi kha hei a hnulei i cakei kha a khen an ti cu a hnulei i cakei kha a khen Eh, ziah mi hi ka luat cang ṭung a vun ti ruah kha siamsiam tein a rung sur e ti an ti. Hmuh cu ka va hmu hna lo nain maw ka rel. Cu nih a hei ka ruahtermi cu minung kan nunnak ah hin caan tampi lungdonghnak, khuaruahharnak, zawtfahnak, ngaihchiatnak thilrit nih hin vawlei a si bantukin hnulei hmailei kehlei orhlei a kan kulh caan a um ko a um ko sakhi te bantukin sihmanhsehlaw cu lio caan ah kannih kan rian ngan bikmi cu kan umnak hmun te ah zeitik caan paoh ah Bawipa aa bochanmi zumtu fanu fapa kan si ding tu kha a biapi ko. Bawipa hika hin ka um zeitindah siter na kan duh ti kha kan aunak siseh law cu aunak aw a theitu Bawipa Pathian a um ko ti kha kannih nih kan thazaang siseh ti ka duh ngai. Cu bantuk a fak tukmi harnak kan cung a tlun tikah hin kan zumhnak nih a kan zo tawn lo. Caan tampi cu zumtu kan si kan ti ko na kan zumhnak nih a kan zo tawn lo i kan duh tukmi dinnak hna hi kan kaltak tawn. Cu tikah kanmah le kanmah kan i nunnak ah hin phuhrunnak le thilrit nih a kan nenh tawn i kan thilrit kan i ṭhum kho tawn lo. Cucaah a nungmi Pathian Bawipa bochan in amah sinah hin kan thilrit ṭhum hna u silaw zeitik caan paoh ah hin Bawipa aa bochanmi fanu fapa kan si ahcun khoika hmun paoh ah zei bantuk kan tonnak chung te paoh hin amah zumtu ṭha kan sinak hi kan nunnak tu nih chim sehlaw kan kaa nih si loin kan nunnak tu nih hin kan rimhmuinak hi langhter sehlaw. Khrih nih pekmi rimthaw zihmui bantuk hi si ve hna usih. Kan rimthawtnak hi biakinn hin chungkhar ah kirpi hna usih law chungkhar in thawk hna usih ti kha tuzing nan sinah theihter le langhter ka duhmi a si. Bawipa nih kan dihlak caah thangthlaw kan chuahpiak ko seh.